El sol de la mañana se filtraba a través de las nubes dispersas, venendo el pequeño huerto de Kaito en una luz dorada y cálida. El anciano, de cabello cano y manos colosas, sostenía una regadera de bambú mientras el agua caía en un suave murmullo sobre las hojas de los rábanos y las zanahorias. Sus ojos, cubiertos por una fina capa de cicatrices blancas, no veían el mundo como los demás, pero su percepción sónica perfecta pintaba cada detalle en su mente. El eco del agua, el chocar contra la tierra, el susurro del viento entre las hojas, el leaf crujido de un grillo escondido bajo una piedra. 3 semanas sin bañarte en sangre, anciano. ¿Acaso te has vuelto a manger? La voz de Sangre de Obsidiana resonó en su mente, filosa como su filo. La katana, envenenada a su cintura, vibraba con una energía impaciente. Kaito ignoró el insulto. Dejó la regadera junto a un macizo de flores silvestres y caminó lentamente hacia la pequeña mesa de madera bajo un cerezo. Sus dedos rozaron la superficie áspera, encontrando la tetera de barro y la taza de porcelana. El aroma del té verde recién hecho llenó el aire, y por un instante, el mundo fue perfecto. ¿Qué? Eso es todo lo que sabes hacer. Podrías estar digando generos, bebiendo su esencia, sintiendo el poder correr por tus venas. La espada insistió, su tono ahora un susurro seductor. Kaito levantó la taza con ambas manos, sintiendo el calor contra sus palmas. El recuerdo de su última masacre lo golpeó como una ola, el crujir de huesos, el ola a hierro, los gritos de los soldados imperiales que se desvanecieron en silencio. Había sido hace 3 años, en la frontera norte. 50 hombres. Todos muertos en menos de 10 respiraciones. Su katana había danzado en sus manos, cortando carne y acero como si fuera un papel mojado. Después, había jurado no volver a empuñarla. Khaled murmuró, dando un sorbo alto. El líquido amargo quemó su lengua, pero era un dolor familiar, casi reconfortante. La espada rió, un sonido metálico y bolón. ¿Crees que puedes ignorar? Soy parte de ti, viejo. Cada vez que te niegas a matar, tu cuerpo envejece un poco más. Sientes el dolor en tus rodillas. El cansancio en tus huesos. Eso es lo que obtienes por ser un cobarde. Kaito apretó la mandíbula. Concentró su respiración, inhalando lento y profundamente. El eco de su propio aliento rebotó en las paredes de su mente, creando un patrón rítmico que lo anclaba al presente. Sintió el pulso de la tierra bajo sus pies, el latido de su corazón, el flujo de la sangre en sus venas. Poco a poco, la voz de la espada se desvaneció, ahogada por la sinfonía de sonidos que él mismo controlaba. No me necesito para vivir dijo en voz baja, más para sí mismo que para el arma. Tomó otro sorbo de té. El viento movió las hojas del cerezo, y por un momento, todo fue paz. Entonces, el suelo tembló. Kaito dejó la taza con cuidado, sus dedos rozando el borde de la mesa. El eco de miles de cascos de cabellos retumbó en la distancia, creciendo como una tormenta que se acerca. Gritos fumenos se alzaron desde la aldea, mezclados con el crujir de madera y el estruido de lomas. El ola a humo llegó a sus fosas nasales, amargo y acre. La katana vibró en su vaina, un zumbido agudo que perforó su cráneo. Por fin, llegaron los invitados. Exclamó Sangre de Obsidiana, su tono ahora eufórico. Kaito se puso de pie, su cuerpo rígido por la tensión. Su percepción sónica capturó el caos, hombres corriendo, mujeres llorando, el chocar de espadas. Los soldados imperiales. El príncipe Aldrich.
Lo habean encontrado. No susurro Kaito, nigendo con la cabeza. No voy a pelear. No. La espada real de nuevo, pero esta vez había un filo peligroso en su voz. Entonces siente y observa como queman tu huerto, como masacran a esos campesinos que tanto aprecias. O su tono es evolvió un susurro venenoso, empeño y recuerda lo que es ser un dios. Kaito sintió el peso de la katana en su cintura, un recordatorio constante de su maldición. Sus manos temblaron. No quería matar. No quería volver a sentir la sangre caliente en su piel. Pero el eco de los gritos se intensificó. Y el olor a humo se volvió insoportable. Maldita seas murmuró. Y sus dedos se cerraron alrededor de la empuñadura. La espada rugió de placer en su mente. Y el mundo se volvió cristalino. El polvo se levantó como un siderio gris sobre los campos de arroz. Y el suelo tembló bajo el peso de 1000 cascos. Kaito, sentado en el porche de su cabana, sintió la vibración a través de las tablas de madera. Su mano izquierda, arrugada y calosa, sostenía una taza de té verde. La percepción sónica perfecta lo devolvió al mapa del caos. Caballos en estampida, gritos de campesinos, el crujir de tecos de pollo derrumbandos. Por fin. Carne fresca. La voz de Sangre de Obsidiana rasgó el silencio como un cuchillo sobre vidrio. La katana, apoyada contra la pared, vibraba con una energía propia. Kaito sintió el tirón, esa atracción magnética que lo llamaba a empuñarla. Calate murmuró Kaito, dando un sorbo a su té. El líquido caliente lo quemó la lengua, pero no lo importó. El dolor era real, tangible, un ancla en el mundo de sombras que habitaba. El portón de su propiedad voló en astillas. Kaito escuchó el crujido de la madera, el resoplido de un caballo, y el tintineo de una armadura de placas. Un soldado imperio, Jade Anti, gritó: ¡Viejo! El príncipe Aldrich exige que todos los varones se presenten en la plaza. Ahora. Kaito no se movió. Su percepción sónica lo mostró el soldado. 20 años, armadura ligera, espada corta en la cadera. Mido en el ritmo cardíaco. Un recluta, probablemente. Dio el príncipe que estoy ocupado con mi té, respondió Kaito, con voz plana. La katana real. Una risa metálica, seca, que lo erizó la nuca. Ocupado. Ocupado pudriéndote. Levantate, anciano. Fuel a sangre. El soldado dio un paso adelante, la mano en la empuñadura. Kaito suspiró. Colocó la taza en el suelo, con cuidado de no derramar en ella una gota. Se puso de pie, estirando los fusos que crujiron como ramas secas. Mira, muchacho dijo Kaito, no quiero problemas. Solo quiero que te vayas. El príncipe no acepta negativas. De la plaza llegó un grito desgarrador. Una mujer. Luego el estruendo de una pared derrumbandos. Kaito apretó la mandíbula. La percepción sónica lo mostró el panorama. La aldea en llamas. Cuerpos quedados. Y en el centro, un joven con armadura dorada que reía mientras su caballo pateaba los escombros. El príncipe Aldrich. ¿Lo oyes, anciano? Susurró Sangre de Obsidiana. Están masacrando a tus vecinos. Y tú aquí, con tu maldito té. No dijo Kaito, mas para sí mismo que para la espada. No voy a caer en esto. Pero la katana ya se había deslizado de su soporte. Kaito sintió el roce del acero contra su palma, un casquillo eléctrico que lo subió por el brazo. La joya encajó en su mano como si siempre hubiera estado allí.
La percepción sónica se intensificó. Ahora podía oír los latidos del soldado. El roce de su ropa. El suspiro del viento entre las hojas. Su alta eso, viejo. Gritó el soldado, desenvainando su espada. Kaito no respondió. Dio un paso al frente. El soldado atacó, un tajo diagonal. Kaito lo escuchó venir. El desplazamiento del aire. El chirrido del acero. Se movió un centímetro a la izquierda. La espada pasó rozando su hombro. Con un giro de muñeca, Kaito trazó un arco perfecto. La katana cortó el cuello del soldado, limpiamente, sin resistencia. Un chorro de líquido caliente salpicó el rostro de Kaito. El cuerpo cayó al suelo con un golpe sordo. Al instante, una energía tibia recorrió el brazo de Kaito. Una sensación de vida que se filtraba desde la katana hacia su torrente sanguíneo. El cansancio de las venas se desvaneció un poco. Sus dedos, antes rígidos, se volvieron más ágiles. Exclamó Sangre de Obsidiana. Más. Necesito más. Kaito sintió asco. De sí mismo, de la espada, de todo. Pero no podía soltarla. La katana se había fusionado a su mano, una extensión de su voluntad. De la plaza llegaron gritos de alerta. Kaito caminó hacia allí, arrastrando la katana. La joya raspaba contra el suelo, dejando una línea en el polvo. Su percepción sónica lo mostraba el camino. Esquivó un carro volcado, saltó sobre un cuerpo, esquivó una flecha perdida que silbó a su lado. Al llegar a la plaza, el espectáculo era dantesco. El príncipe Aldrich, montado en un corzo blanco, observaba la destrucción con una sonrisa. Tenía el cabello rubio, la armadura bañada en oro, y en su mano, un látigo de cuero compuesto de hierro. A su alrededor, una docena de soldados escriben las cosas, arrastrando a los aldeanos. Viejo! Gritó Aldrich, señalando a Kaito con el látigo. He oído que en esta aldea se esconde un arma legendaria. Dime donde está, y tal vez te deje vivir. Kaito se detuvo. La percepción sónica lo mostró el príncipe. Diseño apenas, complexión atlética, pero con un aura de poder oscuro. Algo en su interior resonaba con la katana. Sangre de Obsidiana tembló de excitación. No hay armas aquí, príncipe dijo Kaito. Solo campesinos y un viejo ciego. ¿Ciego? Aldrich rió. Entonces no te servirá de nada ver esto. Chasqueó los dedos. Los soldados saltaron a los aldeanos y se giraron hacia Kaito. Tres de ellos tensieron arcos. Las flechas apuntaron a su pecho. Matalos susurró Sangre de Obsidiana. Ote quedes ciego para siempre. Kaito sintió un tirón en su percepción sónica. Las imágenes que lo devolvían los ecos comenzaron a desvanecerse, como si una niebla espesa se cerrara a su alrededor. El mundo se volvió más oscuro, más silencioso. El pánico se apoderó de él. No! Gruñó Kaito, apretando la katana. Los arqueros dispararon. Kaito escuchó el zumbido de las cuerdas, el silbido de las flechas. Su cuerpo reaccionó por instinto. Dio un paso atrás, giró sobre sí mismo. La primera flecha pasó rozando su oreja. La segunda la desvió con un golpe seco de la katana. La tercera la atrapó entre sus dedos, justo antes de que lo perforara el hoyo. Lanzó la flecha al suelo. Los arqueros ya estaban recargando. Kaito no les dio tiempo. Se lanzó hacia adelante, la katana en alto. La percepción sónica lo mostró el camino, un arco de acero, un cuerpo, un latido.
El primer soldado cayó con la garganta abierta. El segundo intento desenvainar, pero Kaito ya estaba sobre él, la joya atravesando el pecho. El tercero fue, pero Kaito lo alcanzó con un tajo en la espalda. Los tres cuerpos cayeron al suelo. La katana absorbió su energía vital. Y Kaito sintió una oleada de fuerza. Sus músculos se tensieron. Su respiración se volvió más profunda. La niebla en su percepción sónica se disipó, devolviendo la claridad. Excelente. Real sangre de obsidiana. Ahora el príncipe. Aldrich había desmontado el látigo en mano. Su sonrisa se había borrado, reemplazada por una mueca de furia. Maldito anciano escupió. Pagarás por eso. Kaito se quedó quieto, la katana goteando sangre. La voz de la espada resonó en su mente, claro y cortante. Mata al príncipe, o dijo que te pudras en la oscuridad. De repente, la percepción sónica de Kaito se apagó. Como si alguien hubiera soplado una vela. El mundo se volvió negro, absoluto, sin ecos, sin sonidos que devolvieran imágenes. Solo el silencio y el abismo. Kaito extendió una mano, pero no sintió nada. En el suelo, en el aire. Solo el vacío. El pánico lo golpeó como una ola. Intentó enfocar su oído, pero solo escuchaba su propio corazón latiendo despacado. ¿Qué has hecho? Susurró Kaito. La elección es simple, respondió Sangre de Obsidiana, su voz ahora fría, distante. Mátalo, y recuperas tu visión. O quédate aquí, en la nada, para siempre. Kaito sintió el peso de la katana en su mano. El filo, frío y afilado. El otro lado del silencio, escuchó el respirar del príncipe, el crujir de su armadura. Sabía que estaba allí, a unos pocos pasos. Pero no podía verlo, no podía sentir su posición exacta. Decide, anciano dijo la espada. El tiempo se acaba. Kaito tragó saliva. El sudor le corría por la frente. En su mente, la imagen de su huerto, de las verduras creciendo bajo el sol, delta, humante en una mañana tranquila. Todo eso se desvanecía, reemplazado por la oscuridad y la amenaza. Bien dijo Kaito, apretando la katana. Bien. Dio un paso adelante, guiado solo por el sonido de la respiración del príncipe. La joya temblaba en su mano, ansiosa por la sangre. El eco de los cascos del príncipe Aldrich se desvaneció entre los árboles, mezclándose con el crepitar de las llamas que devoraban las casas de paja de la aldea. Kaito permanecía inmóvil en medio de la plaza, la katana Sangre de Obsidiana en su mano, temblorosa por la fuerza que la joya ejercía sobre sus tendones. El olor a madera cremada y a sangre fresca llenaba sus fosas nasales, un recordatorio putrefacto de lo que acababa de ocurrir. Intentó soltar el arma, pero sus dedos no respondieron. Era como si la empuñadura fuera una extensión de su propia carne, fundida a hierro y maldición. Sutem susurró Kaito, su voz rasgada por la fatiga y la desesperación. La katana vibró, y una risa metálica resonó en su mente, filosa como un filo recién afilado. Su tart. Corrito anfitrión, acabó de dar un festín. Esos soldados, sus almas eran tan dulces. ¿Ya quieres privarme del postre? Kaito apretó la mandíbula. La percepción sónica perfecta, su único vínculo con el mundo, parpadeó como una vela a punto de extinguirse. Podía sentir el contorno de las casas derrumbadas, los cuerpos inútiles de los odinos, pero todo se volvía borroso, como si el eco se ahogra en un lodazo. No matar al príncipe.
no soy un monstruo. No. La voz de la espada es eterno fría, cortante como el invierno. Entonces recordemos quién eres realmente. Antes de que Kaito pudiera protestar, un torrente de imágenes lo golpeó. No eran simples recuerdos, eran visions vívidas, arrancadas de lo más profundo de su mente. Vio una sala de entrenamiento iluminada por antorchas, el suelo de madera lastrada, y frente a él, la figura imponente de su maestro, el anciano Takeshi. Kaito era joven entonces, con ojos que ven el color del cielo, y en sus manos sostenía la misma katana maldita. El maestro sonría, orgulloso, hasta que la joya comenzó a susurrar. Kaito recordó la sensación de perder el control, de ver sus propios brazos moverse por voluntad ayana, de entrar el acero en el pecho de Takeshi. El anciano cayó de rodillas, mirando con una mezcla de sorpresa y tristeza, mientras la sangre brotaba entre sus dedos. Perdóname, había susurrado Kaito, pero la espada solo reía. La visión se disipó, diciendo a Kaito jadeando en la plaza. Gotas de sudor frío resbalaban por su frente, y su estómago se retorció. ¿Por qué me muestras esto? ¿Por qué necesitas entender que no tienes elección? Respondió Sangre de Obsidiana, su tono ahora casi paterno, pero con un filo de amenaza. Cada día que te niegas a matar, perderás un 10% de tu percepción. En 10 días, serás un ciego y muto, tropezando en la oscuridad eterna. Sin mí, no eres más que un anciano débil. Conmigo, eres un dios de la guerra. Kaito sintió que las piernas lo fluctuaban. Se dejó caer de rodillas en el suelo polvoriento, la katana aún firme en su puño. El viento agitaba sus cabellos gris, y el olor a ceniza se intensificó. Y encontró una forma de arte. De destruirte. La joya vibró, y una carcajada metálica llenó su cráneo. ¿Celarme? Soy más antigua que tu imperio, más vieja que los dioses que adoras. He posado asientos como tú, y todos han fracasado. Pero me divierte tu terquedad. Acepta el trato, Kaito. Ve tras el príncipe. Cada gota de sangre que derrames me alimentará, y te mantendrá joven, fuerte, capaz de ver a través del sonido. O pudra en la ceguera, solo y olvidado. Kaito apretó los dientes, sintiendo el sabor metálico de la sangre en su lengua. Se puso de pie lentamente, sus articulaciones crujiendo. Aceptó el trato. Pero no para servirte. Para encontrar una maldita forma de silenciarte para siempre. Iluso susurró la espada, pero su tono era triunfante. Kaito caminó entre los escombros, guiándose por los ecos de sus propios pasos. Encontró el cuerpo de un niño, pequeño, inerte, con el cráneo hundido por el golpe de una lanza. El anciano se arrodilló, tocando el rostro frío del pequeño. Sus manos temblaron. Lo siento tanto. Detrás de él, escuchó el chirrido de una puerta. Una mujer anciana, con la ropa desgarrada, salió de una choza humante. Asesino. Gritó, su voz quebrada por el lento. ¿Tú mataste a mi nieto? Kaito no respondió. No podía. La katana en su mano vibraba de placer, y una risa gaturó llenó su mente. Mira, anfitrión. El imperio arderá, y tú serás mi antorcha. Mientras Kaito comenzaba a clavar una fosa con sus propias manos, la joya susurró en su oído, ve hacia el este. El príncipe huyó por el camino real. No podemos dejarlo escapar, ¿verdad? Después de todo, tienes 10 días. Y yo tengo hambre. El sol se ponía tras las montañas, teniendo el cielo de un rojo sanguinolento.
Kaito intero el nino, y luego a los demás, uno por uno, mientras la katana rea en las sombras de su conciencia. Al final, cuando la última pelea de tierra cubrió el último cuerpo, el anciano se puso de pie, tomó la espada, y comenzó a caminar hacia el este. No por el chantage. No por la amenaza. Sino porque en el fondo de su corazón, una pequeña parte de él, la parte que recordaba el placer de la batalla, y anhelaba la siguiente gota de sangre. El sol de la mañana se filtraba entre las ramas de los árboles, proyectando sombras danzantes sobre el sendero polvoriento. Kaito avanzaba con pasos firmes, su bastón de madera golpeando el suelo en un ritmo constante. A su lado, la katana sangre de obsidiana colgaba de su cintura, vibrando ligeramente como un animal hambriento. Huelo sangre fresca susurró la espada, su voz como el raspar de piedra contra metal. Adelante, viejo. Un poco más al este. Kaito apretó la mandíbula. Su percepción sónica perfecta lo mostraba el mundo en ondas de sonido, el canto de los pájaros, el crujir de las hojas, el latido distante de corazones humanos. 10 de ellos, cruces. Armaduras pesadas, espadas desenvenadas. Una patrola imperio. No busco peli murmuró Kaito, desviándose del camino principal. La katana río, un sonido áspero y bolan. El se escacha. Kaito se detuvo. Los pasos se acercaban, rápidos y decididos. Voces ásperas cortaban el air. ¡Alto! Gritó un soldado, su armadura metálica resonando. Reconozco esa armadura. Es el verdugo ciego del Imperio. Kaito suspiró. El eco de sus corazones se aceleraba. Bombas a punto de estallar. 10 hombres rodeándolo, espadas en alto. No había escapatoria. No quiero matarlos, dijo Kaito, su voz tranquila. Pero yo sé, respondió Sangre de Obsidiana. Y la katana se deslizó de su vaina por sí sola, encajando en su mano derecha. El primer soldado atacó, un tajo diagonal hacia el cuello. Kaito escuchó el silbido del acero, el desplazamiento del air, el leaf crujido de las botas sobre la tierra. Giró su cuerpo, un movimiento fluido, y la katana encontró la garganta del hombre. Un chorro de sangre caliente salpicó su rostro. El soldado cayó, un gorgoteo ahogado. ¡Maldito ciego! Gritó otro, embistiendo con una lanza. Kaito se agachó, la punta de la lanza pasando sobre su cabeza. Su percepción sónica le mostró la posición exacta del soldado, el temblor de sus manos, el latido frenético de su corazón. La katana cortó hacia arriba, dividiendo el torso del hombre desde la ingle hasta el esternón. Las vísceras se derramaron sobre el polvo. Los soldados restan. Kaito sintió el miedo en sus corazones, un ritmo errático y tembloroso. Rindas ofreció Kaito, limpiando la sangre de su mejilla con el dorso de la mano. ¡No! Por el Imperio. Habló un sargento, cargando con una espada ancha. Kaito movió la katana en un arco perfecto, desviando el golpe y cortando la muñeca del sargento. El hombre gritó, cayendo de rodillas. Kaito completó el movimiento, la joya atravesando su pecho. El sargento quedó inmóvil, sus ojos vidriosos mirando el cielo vacío. Los 7 soldados restan, pero la katana tiró de Kaito hacia adelante. Sus piernas se movieron solas, persiguiéndolos. La joya bailaba, cortando tendones, abriendo gargantas, perforando corazones. En menos de un minuto, los 10 yacen muertos, la tierra empapada de carmesí. Kaito jadeó, apoyándose en la katana.
La hoja absorbia la vida de los quedos, aunque reconfortant fluyendo por su brazo. Sincio como sus arrugas se suavizaban, como sus músculos se tensaban, como la fatiga se desvanecía. Miró sus manos, la piel, antes curtida y ergada, ahora lucía más tersa, más joven. 10 años menos, el menos dijo sangre de obsidiana, su tono satisfecho. Pronto olvidarás por que querías paz. La violencia es tu verdadera naturaleza. Kaito cerró los ojos, aunque no necesitaba ver para saber lo que había hecho. Los cuerpos yacen esparcidos como muñecos rotos. El ola a hierro y entrañas llenaba el air. Su conciencia gritaba, pero su cuerpo se sentía vivo, vibrante, hambriento. No es mi naturaleza, susurró Kaito, pero sus dedos temblaban sobre la empuñadura. Continuó caminando hacia el este, dirigiendo atrás la carnicería. El sol se ponía, teniendo el cielo de naranja y púrpura. La katana cantaba una melodía antigua, una canción de batallas y conquistas. Kaito apretó los dientes, luchando contra el zumbido en su cabeza, contra el deseo creciente de más sangre, más poder, más vida. Al caer la noche, se sentó junto a un árbol, la katana apoyada en sus rodillas. La luna se alzaba, plateando el paisaje. El viento susurraba entre las hojas, pero Kaito solo escuchaba el latido de su propio corazón, fuerte y joven. Pronto olvidarás por que querías paz, repitió la espada, su voz un susurro venenoso. La violencia es tu verdadera naturaleza. Kaito no respondió. Pero en lo más profundo de su ser, una pequeña parte de él, la parte que había disfrutado del combate, que había sentido placer en la masacre, comenzó a despertar. El hedo a muerte y metal quemado se mezclaba con el polvo del camino. Kaito avanzaba con pasos firmes, su bastón de madera golpeando el suelo en un ritmo constante que lo devolvía ecos del mundo a su alrededor. La percepción sónica perfecta era su único ojo ahora, y cada sonido pintaba un lienzo en su mente, el crujido de una rama a lo lejos, el latido acelerado de un perro asustado, el murmullo de un arroyo oculto tras las rocas. Pero también sentía algo más, algo que crecía en su interior como una enredadera venenosa, la vitalidad robada a aquellos 10 soldados. Sus manos, antes nudosas y temblorosas, ahora se movían con una fluidez que no recordaba haber tenido en su juventud. Las arrugas alrededor de sus ojos se habían suavizado, y su respiración era profunda, potente. Era como si el tiempo hubiera retrocedido una década en una sola tarde. ¿Sientes eso, anciano? La voz de sangre de obsidiana surgió desde la vaina, un susurro resposo que vibraba en su columna vertebral. Tu sangre canta. Tus músculos recuerdan lo que es ser un depredador. Kaito apretó la empuñadura de la katana, sintiendo el frío del acero contra su palma. Khaled murmuró, pero sus propias palabras sonaron débiles incluso para él. Porque era cierto. Una parte de él, esa parte que había entrado bajo esta y tierra de huerto, se estremecía de placer al recordar el crujido de los huesos bajo su filo. El camino se ensanchó, y el eco de sus pasos cambió. Delante de él, a unos 100 metros, se alzaba una ciudad fortificada. Podía oír el murmullo de la vida dentro, voces, carros, el golpeteo de herreros. Pero también percibía algo más, un patrón en los sonidos que no encajaba. Campanas. Muchas campanas, colgadas en los murales y en las calles, sus badajos listos para tener con el más mínimo movimiento. Y cuerdas, tenso como nervios,
cruzando el suelo en una red invisible. Trampas sónicas susurró Kaito, deteniéndose en seco. El general Goro. No podía ser otro. Ese hombre siempre fue un zorro astuto. Y sabía que la ceguera de Kaito era tanto su fortaleza como su debilidad. El general te espera, anciano río la Katana. Ha preparado una sinfonía para ti. Kaito respiró hondo, cerrando los ojos, aunque no servían de nada. El air olía a sudor, a hierro y amido. Los guardias en los morales contenían la respiración, esperando. Podía oír el roce de sus dedos en los arcos, el crujido de las flechas en las cuerdas. Pero lo peor eran las campanas. Cientos de ellas, dispuestas en una red tendencia que cualquier peso en falso las haría sonar, creando una cacofonía que lo seguiría por completo. Entonces, bailemos dijo Kaito, y desenfundó la katana. El acero negro emergió con un silbido que cortó el aire. La joya parecía absorber la luz, dejando un rastro de oscuridad a su peso. Kaito avanzó lentamente, su bastón ahora en la mano izquierda, la katana en la derecha. Cada paso era calculado, cada movimiento una obra de arte. Escachaba. El viento rozaba las cuerdas, produciendo un zumbido apenas audible. Las campanas vibraban con la brisa. Kaito movió la cabeza, y su percepción sónica lo devolvió un mapa tridimensional de la ciudad, las cuerdas, las campanas, los guardias en las torres, y más allá, en el centro de la plaza, un hombre de respiración pesada y corazón lento. El general Goro. Has cambiado. Kaito la voz del general retumbó desde la plaza, amplificada por algún artilugio. Pareces más joven. ¿Acaso has encontrado la fuente de la juventud? He encontrado el infierno, Goro respondió Kaito, sin detenerse. Y tú estás a punto de visitarlo. Siempre tan dramático. Pero esta vez, tus trucos no funcionaron. He estudiado tu técnica. Sin tus oídos, no eres más que un anciano ciego. Kaito sonrió, una mueca sin alegría. Entonces, dio un paso adelante, y su pie rozó una cuerda. El tenido de una campana explotó en el aire, agudo y penetrante. Instantáneamente, el mundo se distorsionó. Los ecos se volvieron caóticos, superponiéndose unos sobre otros en una cacofonía que desgarraba su percepción. Kaito sintió el vértigo, el pánico de perder su único sentido. Pero en lugar de retroceder, se quedó quieto. Respiró. Y escuchó. No los ecos. Escuchó el patrón. Las campanas no sonaban al azar. Cada una tenía un tono diferente, y la distancia entre ellas creaba una red de frecuencias. Kaito cerró los ojos, inmutamente, y se concentró en el silencio detrás del ruido. Allí, en el espacio entre los tenidos, podía sentir las cuerdas, los guardias, el miedo en sus corazones. Basta de juegos murmuró, y se movió. Su cuerpo se deslizó como agua entre las cuerdas. La katana bailó en su mano, cortando las cuerdas con una precisión quirúrgica. Cada campana caía al suelo con un golpe sordo, y el silencio regresaba lentamente. Los guardias en los morales dispararon flechas, pero Kaito los escuchó venir, giró sobre sí mismo, y la katana describió un arco plateado que los desvió todas. Una, dos, tres flechas partidas en el aire. Imposible. Gritó un guardia. Kaito no respondió. Siguió avanzando, su bastón marcando el ritmo, la katana silbando en el viento. Llegó a la plaza, y allí estaba Goro, de pie sobre una tarima, con una armadura negra y una espada larga en la mano.
El general era un hombre corpulento, de hombres anchos y mandíbula cuadrada, pero sus ojos deteban el miedo. Has mejorado dijo Goro, con una sonrisa forzada. Pero no eres lo que fuiste. Nunca lo fui, respondió Kaito. Y cargo. El duelo fue brief. Goro era hábil, pero su técnica estaba llena de rabia y desesperación. Atacó con un tajo vertical. Y Kaito lo esquivó con un giro de cintura, sintiendo el viento de la joya pesar junto a su mochila. Luego, en un movimiento fluido, la katana de Kaito se elevó y atravesó el pecho del general, justo entre las placas de la armadura. Goro abrió los ojos, sorprendido. La sangre brotó, caliente y pegajosa, y Kaito sintió como la katana absorbía su vida. Una oleada de energía recorrió su brazo, caliente y vibrante, y su cuerpo se estremeció con un placer oscuro. Las arrugas en su rostro se suavizaron aún más, y sus músculos se tensieron con una fuerza renovada. Che eres. Susurró Goro, antes de caer de rodillas. Soy un hombre que cuerpos, respondió Kaito, con la voz quebrada. Pero la paz no me quiere a mí. Goro rió, un sonido gemido y burbujante. El emperador, sabe lo que eres. Te quiere. Eres la pieza central de su colección. Sangre de Obsidiana, no, es la única. Hey mas. Y el las quiere todas. Luego, el general quedó para siempre. Kaito se quedó quieto, la katana goteando sangre en el suelo de piedra. El silencio de la ciudad era absoluto. Los guardias habían huido, dejando atrás sus armas y su orgullo. El viento sopló, trayendo el olor a muerte y a tierra mojada. Lo oíste, anciano. La voz de sangre de obsidiana surgió, llena de regocijo. El emperador colecciona armas como yo. Y tú eres la pieza central. Esto apenas comienza. Kaito sintió un escalofrío recorrer su espalda. La katana reía, y en su risa había un eco de algo más oscuro, algo que había más allá de su comprensión. El emperador. El verdadero villano. Y el, Kaito, era solo un peón en un juego que no entendía. Pero podía elegir. Podía buscar una forma de destruir la espada. O podía dejarse llevar por la corriente de sangre que lo llamaba desde el filo negro. Calate dijo Kaito, guardando la katana en su vaina. No, he terminado. Y emprendió el camino hacia la capital, con el corazón pesado y la espada hambrienta a su lado. El camino hacia la capital se extendía como una cicatriz polvorienta a través de las llanuras cremadas por el sol. Kaito caminaba con pasos lentos, su bastón de madera golpeando el suelo en un ritmo constante. La katana sangre de obsidiana colgaba de su cintura, pesada como un recuerdo, y su voz no dejaba de susurrar en su mente. Masacrar, viejo. Huele a sangre fresca. Kaito apretó la mandíbula. Desde la muerte del general Goro, su cuerpo se había vuelto más ligero. Sus manos, antes nudosas y ergadas, ahora mostraban menos marcas de la edad. Podía sentir los músculos más firmes bajo su piel, el aliento más profundo. Pero eso no era un regalo. Era una maldición disfrazada. Calate murmuró, pero la espada real. Cálame. Soy tu única compañía, anciano. Sin mí, estarías tropezando en la oscuridad, chocando contra árboles como un idiota. Kaito ignoró la provocación. Su percepción sónica perfecta lo mostraba el mundo en ondas, el viento rozando la hierba seca, el crujido de las ramas rotas bajo sus pies, el latido distante, algo aguzo el oído. Voces. Muchas voces.
y un lento. Acelero el paso. Pronto, el hijo lo reveló una aldea pequeña, rodeada por una empolizada improvisada de troncos y barro. Las casas eran chozas de paja, algunas humeantes. Había cuerpos en el suelo, pero no todos estaban muertos. Kaito distinguió el sonido de respiraciones entrecortadas, de susurros de miedo. Gente excepta en las sombras. Refugiados dijo en voz baja. Carne fácil respondió la Katana con un tono gloso. Están débiles, agitados. Podríamos terminar esto rápido. Un corte limpio y se acabó su sufrimiento. No. No. Mira a tu alrededor, Kaito. Este mundo está podrido. ¿Crees que vivirá mucho? El ejército del príncipe los encontrará tarde o temprano. Será más rápido si lo hacemos nosotros. Kaito negó con la cabeza, sintiendo el peso de su propia humanidad como un escudo contra la oscuridad. Dio un paso hacia la aldea, cuando una sombra pequeña se movió frente a él. Abuelo. Dijo una voz infantil, temblorosa. Kaito se detuvo. La niña no podía tener más de 8 años. Su percepción le mostró una figura menuda, con el cabello enmernado y los ojos ciegos. Sus manos buscaban el aire, tenteando el vacío. ¿Eres un soldado? Preguntó ella. ¿Viniste a salvarnos? El corazón de Kaito se contrajo. La niña no podía volar, pero su oído había captado sus pasos seguros, el sonido de alguien que no huía. Lo confundía con un protector. No soy un soldado, dijo Kaito, su voz ronca. Solo soy un viejo que pasa. Mientras intervino la Katana. Eres un asesino. El mejor. Dios la verdad. Calate susurró Kaito entre dientes, pero la niña giró la cabeza, confundida. ¿Hablas con alguien, abuelo? Antes de que Kaito pudiera responder, un silbido cortó el aire. Una flecha. Su percepción sónica perfecta lo detectó un instante antes de que impactara. Giró su bastón, desviándola con un chasquido seco. La madera estelada voló en pedazos. ¡Ataque! Gritó alguien desde la aldea. Kaito sintió el suelo vibrar. Pasos. Muchos pasos. Caballos. Hombres armados. Mercenarios. Sus risas groseras llegaron como cuchillos. Miren esto. Un ciego y una cría. Esto será fácil. La katana vibró en su cintura, ansiosa. Déjame salir, Kaito. O morirás aquí, y ella también. Kaito dudó. Cada fibra de su ser quería negarse, pero el eco de la flecha aún resonaba en su mente. Si no hacía algo, esa niña moriría. Todos morirían. No quiero matar, dijo, más para sí mismo que para el arma. No tienes elección. La espada se deslizó de su vaina, empujada por una voluntad que no era la suya. El acero negro brilló incluso en la penumbra de su percepción, un eco frío y lito. Los mercenarios se rieron más fuerte. ¿Qué voy a hacer, ciego? ¿Bailar con nosotros? Kaito suspiró. Luego se movió. No hubo advertencia. Su cuerpo se desplegó como un resort, el bastón quedó olvidado. La katana cantó en el aire, y el primer mercenario cayó con la garganta abierta, un gorgoteo ahogado. La sangre salpicó el suelo, caliente y pegajosa. ¿Qué? Gritó otro. Kaito no se detuvo. Su percepción sónica perfecta le mostraba cada movimiento. El crujido de las armaduras, el gideo de los caballos, el latido acelerado de los corazones. Bailó entre ellos, un fantasma de acero y sombras.
Cada golpe era preciso, mortal. No había piedad en sus movimientos, solo una eficiencia fría y mecánica. Pero entonces, un mercenario más astuto que los otros se apartó del combate. Kaito sintió su intención antes de que actuara. El hombre se dirigía hacia la niña, una daga en la mano. No! Gritó Kaito, pero estaba demasiado lejos. La niña chilló. El sonido de un impacto. Un cuerpo cayendo. El mundo se detuvo. Kaito giró, la katana temblando en su mano. Su percepción lo mostró a la niña en el suelo, un charco de sangre extendiéndose bajo su cuerpo. El mercenario se reía, limpiando su daga. Un problema menos, ciego. Algo se rompió dentro de Kaito. No era ira. Era algo más profundo, más oscuro. Un vacío que la katana llenó de inmediato. Ahora susurró el arma. Muestreos el infierno. Kaito cerró sus ojos ciegos. Concentró su percepción, sintiendo cada partícula de aire, cada vibración en el suelo, cada latido de los mercenarios restantes. Luego, respiró hondo. Mil ecos cortantes. Su cuerpo se movió en un torbellino. La katana trazó arcos imposibles, cada corte generando una onda de choque que se refugiaba en los árboles, las chozas, los cuerpos. El campo de batalla se convirtió en una tormenta de acero y sonido. Los mercenarios gritaron, pero sus voces fueron cortadas, una por una. Cuando el silencio regresó, Kaito estaba de rodillas, jadeando. La sangre goteaba de la katana, formando charcos a su alrededor. Los cuerpos yacían esparcidos, algunos casi irreconocibles. Se arrastró hacia la niña. Sus manos temblorosas encontraron su rostro, un caliente. Ella tosió, un sonido gemido y débil. Abuelo. Susurró ella. ¿Quién ames? Se dijo Kaito, con la voz quebrada. ¿Quién ames? Gracias, abuelo. Su mano cayó. El último aliento escapó de sus labios. La katana vibró. Una energía cálida recorrió el brazo de Kaito, extendiéndose por su cuerpo. Sintió como la vida de la niña, y la de todos los mercenarios, fluía hacia él. Sus músculos se tensieron, su piel se suavizó. Perdió otros 10 años de edad, volviéndose un hombre de apenas 40. No susurró Kaito, mirando sus manos más jóvenes. No quería esto. Demasiado tardío la katana. Hasta los inocentes alimentan mi hembra. Y tú, Kaito, me das de comer también. Kaito alzó la vista hacia el cielo, sintiendo el peso de su propia condena. La aldea estaba en silencio, los refugiados muertos o escondidos. Y el verdugo ciego, seguía adelante, más joven, más fuerte, más atrapado que nunca. ¿Qué soy? Preguntó el vacío. Eres mío, respondió la katana. Siempre lo has sido. Kaito se ardil junto el charco de agua estancada que se había formado entre las raíces de un sos muerto. El amanecer tenía el cielo de un gris enfermizo, y el aire olía a ceniza y a sangre seca. Extendió una mano temblorosa y rozó la superficie del agua, sintiendo el frío en las yemas de los dedos. Luego, inclinó la cabeza y observó su reflejo. No necesitaba ojos para ver. La percepción sónica perfecta lo devolvía cada detalle. El contorno de su mandíbula, ahora firme. El cabello negro azabache que caía sobre sus hombres, sin una hebra de plata. La piel tensa y sin arrugas alrededor de sus ojos cerrados. Parecía un hombre de 40 años, fuerte, vibrante. Un hombre que podría vivir décadas más.
vs. Susurro Sangre de Obsidiana, su voz como cuchillas rozando seda. La muerte te rejuvenes. Para que quieres paz si puedes ser joven y poderoso. Para que cultivar nabos cuando puedes cosechar almas. Kaito aprieto la empuñadura. La madera, negro y fría, parecía latir como un corazón. La voz de la niña ciega resonó en su memoria. Gracias. Había muerto sonriendo, creyendo que él era un héroe. Pero él no era un héroe. Era un monstruo que absorbía vidas para no marketarse. Se puso de pie de un salto. La ira lo quemaba el pecho. Calate. Grito, y su voz rasgó el silencio del bosque. No soy tu títere. Cario hacia el río cercano. El agua rugía contra las rocas, espumosa y violenta. Sin dudarlo, levantó la katana sobre su cabeza y la arrojó con todas sus fuerzas el torrente. La joya giró en el aire, refugiando la luz gris, y desapareció entre las aguas. Kaito cayó de rodillas, jadeando. Libra. Por fin libra. Pero entonces el dolor lo partió en dos. Un clamber fulminante lo recorrió el brazo derecho, como si miles de agujas de hielo lo perforaran la carne. Cayó al suelo, convulsionando. La tierra humida se pegó a su mejilla. Su piel comenzó a arrogarse a la velocidad del pensamiento. Las canas brotaron de su cuero cabelludo como malas hierbas. Los fusos lo crujeron, encogiéndose. Estúpido anciano la voz de la katana llegó desde el río, pero también desde dentro de su cráneo. ¿Creías que podías deshacerte de mí? Soy parte de ti. Si me abandonas, tu cuerpo pagará el precio de toda la vida que te he dado. Una visión lo golpeó, él mismo, tirado en un charco de barro, un cadáver decrépito de 100 años, la piel colgando de los fusos, los ojos huecos. La muerte más lenta y miserable. No. Susurró Kaito, con la voz quebrada. El dolor cesó. El agua del río burbujeó, y sangre de obsidiana emergió flotando, deslizando sobre la corriente como una serpiente negra, hasta incrustarse en la tierra frente a él. Kaito lo miró, jadeando. Su mano derecha temblaba. Toma me ordeno la espada. Y vivirás. Pele contra mí, y te pudrirás. Con manos temblorosas, Kaito extendió el brazo. Sus dedos rozaron la empuñadura, y un escalofrío de energía recorrió su columna vertebral. Sintió como la juventud regresaba a sus músculos, como la fuerza fluía en sus venas. Pero también sintió el peso de las almas que había devorado, la niña, los mercenarios, el guardia real, todos ellos gritando en el fondo de su conciencia. Se puso de pie, lentamente. La katana colgaba a su costado, pesada como una condena. ¿Qué quieres de mí? Preguntó, en voz baja. Tu respondió sangre de obsidiana. Tu voluntad, tu miedo, tu esperanza. Quiero que aceptes lo que eres, un verdugo inmortal. Kaito cerró los ojos. No podía llorar. Las lágrimas no cambiarían nada. Un crujido de ramas lo alentó. Giró la cabeza, la percepción sónica extendiéndose como una red. Un hombre emergió del bosque, vestido con una túnica púrpura bordada en hilos dorados. Lavaba un medallón con el emblema del Fénix Imperio. Caminaba con paso firme, sin miedo, y sus ojos miraban directamente a la katana. Kaito, el espadachín ciego dijo el hombre, con una voz suave pero autoritaria. Soy emisario del emperador. Kaito no respondió. Su mano se tensó sobre la empuñadura. Su majestad sabe de tu situación continuó el emisario, sonriendo con desdén.
Sobe que esa espada te controla. Y esta dispuesto a ofrecer una salida. Ciego un pergamino saldo con cera rojo. Entrega la espada. Entrega al Imperio. A cambio, recibirás una pensión vitalicia, una villa en la capital, y la certeza de que nunca volverás a empuñar un arma. Paz verdadera, Kaito. No es eso lo que siempre quisiste. Kaito sintió el peso de los pueblos. Una pensión. Paz. Una vida sin sangre. El sueño por el que había matado, por el que había huido, por el que había perdido todo. No confíes en el susurro sangre de obsidiana, su voz como un latigazo en su mente. El emperador colecciona armas como yo. Me encerrará en una cámara oscura, y tu morirás solo, viejo y olvidado. Mátalo. Mátalo ahora, o te matará a ti. Kaito dudó. El emisario esperaba, la sonrisa congelada en el rostro. El viento movía las hojas secas. El río rugía. La katana tembló en su mano. Mátalo insistió la espada. Es el tú. Kaito dio un paso adelante. Luego otro. La hoja negra reflejó la luz del amanecer. Lo siento dijo Kaito, con la voz rota. Pero no pudo. Y sangre de obsidiana real. No necesito tu permiso. El brazo de Kaito se movió por sí solo. La katana describió un arco plateado, silbando en el aire. El emisario abrió los ojos, sorprendido. Y su cabeza rodó por el suelo antes de que pudiera gritar. Kaito quedó inmóvil, la espada goteando sangre fresca. El pergamino cayó al barro, manchado de rojo. Bien murmuró la katana. Ahora, vamos a buscar al emperador. Tengo hambre. Kaito se arrodilló junto al cuerpo del emisario. Cerró los ojos del muerto con sus dedos temblorosos. Luego, alzó la mirada hacia el horizonte, donde se alzaban las torres de la capital Imperio. No había vuelta atrás. El cuerpo del emisario onquea cuando Kaito sintió el peso de la katana en su mano, la hoja temblando con una risa silenciosa. La sangre goteaba sobre las piedras del camino, formando charcos oscuros que se filtraban en la tierra reseca. Kaito apretó los dientes, su mandíbula tensó bajo la venda que cubría sus ojos ciegos. No había tiempo para lamentarse. El emperador sabía dónde estaba. Y no huía ahora. El imperio entero caía sobre él como una avalancha. Cor, viejo susurro sangre de obsidiana, su voz como cuchillas rozando metal. El bosque te espera. Kaito giró sobre sus tumbs y lanzó hacia el este, donde el aire se volvía más denso y el aroma a musgo y tierra humida anunciaba la entrada del bosque de los espíritus. Sus sandalias golpeaban el suelo en un ritmo frenético, pero sus pasos eran precisos, guiados por los ecos que rebotaban en los árboles lejanos. Cada pisada lo devolvía una imagen sonora, un tronco caído, una rama baja, el nido de un pájaro. Pero al cruzar el umbral del bosque, todo cambió. El sonido se volvió líquido. Los ecos se distorsionaban, rebotando en ángulos imposibles, devolviendo imágenes de cosas que no existían. Kaito frenó en seco, su mano izquierda extendida, los dedos temblorosos. Escuchó un río a su derecha, pero el eco lo mostraba un acantilado. Oyó el canto de un pájaro, pero la percepción lo devolvía el rostro de una mujer que había muerto hace 30 años. Maldición mascalo, girando la cabeza. Este bosque está vivo. Los espíritus jugan con los vivos, dijo la katana, su tono casi divertido. Distorsionan el sonido, confunden la mente. Perfecto para mí.
Perfecto para ti. Kaito dio paso adelante. Y el suelo bajo su pie se hundió. Caio de rodillas. El barro frío manchando sus ropas. Se levantó, respirando hondo. Pero el air olía a ceniza y a flores podridas. Cerró los ojos bajo la venda, concentrándose. Pero la percepción sónica era un caos. Cada paso era una apuesta. Cada eco, una mentira. Camino durante lo que sintió como horas. El tiempo se estiraba en el bosque. Los segundos alargándose como sombras al atardecer. De repente, una voz emergió de la niebla que rodeaba los árboles retorcidos. Kaito. Su corazón se detuvo. Esa voz. Suave, cálida, con el acento de los recuerdos que había entrado en lo más profundo de su alma. Yuki, susurró, y su mano soltó la empuñadura de la katana. No caigas en eso gruñó sangre de obsidiana, vibrando en su cintura. Es un truco. Un espíritu hambriento. Pero Kaito ya caminaba hacia la voz. Sus pasos torpes. Guiados por un ángel que nunca se había apagado. La figura emergió entre los árboles. Una mujer de cabello negro como la noche, vestida con un kimono blanco manchado de sangre. Sus ojos, vacíos y brillantes, lo miraban con una ternura que helaba la sangre. Has vuelto dijo el espíritu, extendiendo una mano pálida. Quédate conmigo. Para siempre. Kaito se detuvo a un paso de ella, su pecho oprimido por una mezcla de dolor y deseo. Pero entonces la katana se deslizó en su mano, la joya cortando el aire con un zumbido metálico. No es ella dijo la espada, su voz cortante como un latigo. Es un parásito. Alimentándose de tu culpa. Lo se respondió Kaito, y su voz era un susurro roto. Pero duele igual. El espíritu sonrió, mostrando dientes demasiado afilados. Su forma se distorsionó, la piel volviéndose gris, los ojos hundidos en cuencas vacías. Lanzó un alarido que perforó los oídos de Kaito, y el bosque entero respondió, los árboles temblando, las hojas susurrando amenazas. Mátalo. Ordenó sangre de obsidiana, y su voluntad se derramó en el brazo de Kaito como mercurio hirviente. Kaito resistió un segundo, dos, pero la espada era más fuerte. Su brazo se movió solo, trazando un arco plateado que partió el aire. El espíritu intentó esquivar, pero la joya lo alcanzó, atravesando su pecho espectral. Un chillido de agonía llenó el bosque, y la esencia del ser fluyó por la katana, caliente y dulce, alimentando a Kaito con una energía que lo revolvió el estómago. Cayó de rodillas, la katana en su mano, temblando. La imagen de Yuki se desvaneció, reemplazada por el cadáver del espíritu, una masa de niebla gris que se disipaba lentamente. ¿Por qué? Susurró Kaito, su voz ahogada por las lágrimas. Porque siempre tengo que matar. Porque eres mío respondió sangre de obsidiana, su tono suave como una caricia. Y porque el mundo es un matadero. Solo tú tienes el cuchillo adecuado. Kaito se quedó allí, arrodillado en el barro, mientras el bosque recuperaba su silencio. La culpa lo aplastaba, un peso que amenazaba con quebrar los fusos. Pero la katana no lo daba tregua. Lo obligó a levantarse, a caminar, a seguir adelante. Los árboles comenzaron a aclararse, la luz del atardecer filtrándose entre las ramas. Kaito salió del bosque temblando, su ropa hecha jirones, su alma hecha trizas. Pero al levantar la cabeza, su percepción sónica lo devolvió una imagen que heló su sangre.
Anti-LSE extendia una lanura cubierta de tiendas de campana y estandartes imperiales. Soldados, cientos de ellos, formados en filas perfectas. Y al frente, montado en un corzo negro como la noche, un guerrero con armadura negra y un casco con cuernos de dragón. La figura desmontó con una gracialito, y al quitarse el casco, Kaito reconoció el rostro. Takeshi, murmuró, su voz apenas un hilo. El joven sonrió, una sonrisa fría que no ligaba a sus ojos. Su cabello castaño corto, su mandíbula cuadrada, la cicatriz que cruzaba su ceja izquierda. Era su alumno. El mejor que había tenido. Y ahora, su enemigo. Maestro Daijo Takeshi, su voz resonando en el silencio del atardecer. El emperador me ha enviado a recoger la espada. Entregámosla, y te prometo una muerte rápida. Kaito apretó la empuñadura de sangre de obsidiana, sintiendo el pozo de la katana latir contra su palma. La joya real, una risa bajo y hambrienta. Parece que tu paz tendrá que esperar, viejo. Kaito no respondió. Solo levantó la katana, apuntando la joya hacia su alumno, mientras el viento del atardecer mecía su cabello canoso. La batalla estaba por comenzar, y sabía que, esta vez, no habría vuelta atrás. El viento del atardecer arrastraba polvo sobre el campo de batalla improvisado. Kaito sintió el eco de cada grano golpeando su rostro, una caricia áspera que contrastaba con la calma tensa del momento. Frente a él, a 30 pasos, la respiración de Takeshi era un ritmo familiar, un latido que había entrenado durante años en el dojo. Pero ahora ese ritmo estaba roto, entrecortado, como si algo se retorciera dentro de su pecho. Maestro, la voz de Takeshi sonó hueca, como si hablara desde el fondo de un pozo. Enseñame tu técnica final. Kaito no respondió. Su mano izquierda, la que sostenía la vaina de sangre de obsidiana, tembló ligeramente. La katana parlante vibraba en su funda, un zumbido apenas perceptible que solo él podía oír. Oh, qué bonito! Susurró la espada con su voz de cuchillas afiladas. El discípulo quiere una lección. Désela, anciano. Con filo. Kaito apretó la mandíbula. Su percepción sónica perfecta lo mostraba un mapa deformado del entorno. Los árboles secos a los lados, las rocas dispersas, y la sueta de Takeshi, envuelta en una neblina de ecos que no cuadraban. Había algo más en su antiguo alumno. Algo que no era humano. Takeshi, Daijo Kaito, su voz grave como el trueno lejano. ¿Qué te ha hecho esa espada? El joven general rió, un sonido metálico que no le pertenecía. De su cinto, desenfundó un arma que Kaito no había sentido antes, un acero vivo, que latía como un corazón. La joya brillaba con un resplandor carmesí en la mente de Kaito, un eco de luz que conmovía sus sentidos. Esta es venganza escarlata Daijo Takeshi, acariciando el filo. Hermana de tu espada. Ella me eligió a mí, maestro. Y me ha mostrado la verdad. El imperio necesita sangre para renacer. Mentira. Rugió sangre de obsidiana dentro de la cabeza de Kaito. Esa espada es una imitación barata. Una copia que el emperador creó con fragmentos de mi esencia. Mátalo, Kaito. Muestra quién es el verdadero filo. Kaito dio un paso atrás. El viento cambió, trayendo el olor a sudor y hierro de Takeshi. Pero también un aroma dulzón, podrido, que salía de su boca. El mismo olor que había sentido en el emisario imperio, en los soldados poseídos. No lucharé contra ti Daijo Kaito, viendo la cabeza. Eres mi alumno.
Te ensign a cultivar un huerto, a respitar la vida. La vida es una ilusión. Grito Takeshi, y su voz se distorsionó, superponiéndose con un coro de susurros. Solo la muerte es eterna. Se lanzó al ataque. Kaito escuchó el silbido del acero cortando el aire, el crujido de la tierra bajo los botes de su alumno. Su cuerpo reaccionó por instinto, giro, desvió el golpe con la vaina, sintió el impacto recorrer su brazo. Pero Takeshi era rápido. Más rápido que antes. La venganza escarlata silbaba una canción de odio que nublaba la percepción de Kaito. En corte. El filo de Takeshi rasgó la manga de Kaito, abriendo una herida en su antebrazo. La sangre brotó caliente, y Kaito sintió el dolor como una campanada que lo devolvía a la realidad. J.A. Real sangre de obsidiana. Sangra. Mi néctar favorito. La herida se cerró al instante. Un casquillo recorrió el brazo de Kaito, una energía robada que la katana había almacenado de sus víctimas anteriores. Se sintió más fuerte, más joven, y eso lo aterrorizó. No quiero esto, murmuró Kaito, dando un paso atrás. No tienes elección, respondió la espada, y su voz se volvió un latigo. Si no lo metes, te quito la percepción. Te dejaré ciego de verdad, anciano. ¿Quieres eso? ¿Quieres tropezar en la oscuridad mientras el imperio te causa? Kaito apretó los dientes. Sentía las lágrimas quemar sus ojos ciegos. Takeshi atacó de nuevo, una estacada directa al pecho. Kaito esquivó, pero la punta de la venganza escarlata lo rozó la mejilla, diciendo un hilo de sangre. ¡Maestro! Gritó Takeshi, con una voz que ya no era suya. Muéstrame tu técnica final. Y entonces Kaito lo sintió. El momento en que sangre de obsidiana tomó el control. No era una orden, era una invasión. Un frío recorrió su brazo derecho, y la katana se deslizó de la vaina con un susurro de seda. La mano de Kaito, movida por una voluntad iana, alzó la joya. No. Susurró Kaito, pero su cuerpo no lo obedecía. Takeshi cargó, la venganza escarlata brillando. Kaito, o más bien sangre de obsidiana, respondió con un movimiento fluido, perfecto. La katana negra cortó el aire, encontró el cuello de Takeshi, y se detuvo un instante. Kaito forcejeó, intentando detener el golpe, pero la espada rió y impuyó. El sonido fue horrible. Un crujido gemido, un chorro de líquido caliente que salpicó el rostro de Kaito. Takeshi cayó de rodillas, la venganza escarlata rodando por el suelo, apagándose como una vela. El joven general jadeó, su mano buscando a tientas la de Kaito. Maestro, susurró Takeshi, su voz volviendo a ser humana, frágil. La espada, mi uso igual que a ti. Kaito sintió la vida escapando de su alumno. Sangre de obsidiana brilló, absorbiendo el alma de Takeshi, y una oleada de poder recorrió el cuerpo de Kaito. Sintió sus nacer, su espalda enderezarse, su piel suavizarse. 10 años menos. 20. Era joven otra vez, y eso lo asqueó. ¡Qué delicia! Exclamó la katana, su voz triunfante. El alma de un discípulo le sabe a gloria. ¿Ves, Kaito? Esto es lo que eres ahora. Un asesino de tus propios seres queridos. Kaito cayó de rodillas junto al cuerpo de Takeshi. Sus manos temblorosas tocaron el rostro un caliente de su alumno, las facciones que había modiado con años de enseñanza. Ahora eran mármol frío. Perdóname, susurró Kaito, su voz quebrada. El viento sopló,
levandos el polvo y el olor a sangre. En la distancia, Kaito escuchó el eco de una legión acercándose. Más soldados. Más víctimas. Y la espada en su mano rea. Una risa que prometía que esto era solo el principio. El cuerpo de Takeshi yacía a sus pies, la sangre en caliente empapando la tierra. Kaito temblaba, no de frío, sino de la náusea que lo revolvía el estómago. Sus manos, ensangrentadas, empuñando la katana, parecían iones. La voz de sangre de obsidiana zambaba en su cráneo, un eco de satisfacción que lo hacía querer vomitar. No. No debí susurró, pero las palabras se perdieron en el viento que arrastraba el polvo del camino. La katana, frío y vibrante, latía como un corazón. De repente, el mundo se desvaneció. Kaito sintió que caía en un abismo sin fondo, un túnel de oscuridad que olía a hierro y ceniza. Una visión lo golpeó, un guerrero encravado, con los ojos inyectados en sangre, martillando una joya negra sobre un yunque. El hombre reía, una risa histérica que hacía eco en una cueva iluminada por lava. Sangre de obsidiana. Fragmento del Dios. Mi alma será tuya, gritó. Y entonces Kaito vio como el guerrero se arrojaba sobre la joya incandescente, su cuerpo fundiéndose en el acero, su esencia atrapada para siempre. Kaito jadeó, volviendo a la realidad. El cielo gris se cernía sobre él, y el cadáver de Takeshi ya empezaba a enfriarse. La katana habló, su voz ahora más clara, más antigua. ¿Has visto la verdad, anciano? No soy una simple espada maldita. Soy un fragmento del dios de la guerra, forjado en el caos primordial. Mi alma duerme, atado en el vacío, esperando que sus países se reúnan. Cada alma que absorbo es un eslabón de su cadena. Tú, con tu odio contenido y tu jubilarte, eres el mejor recolector que he tenido en siglos. Kaito apretó la mandíbula. El viento lo jalaba las mejillas, y sintió que su propia sangre se volvía hiel. El emperador sabe esto. El emperador es un tanto que cree controlar río la espada. Él busca los fragmentos para invocar el dios, pero no sabe que, al hacerlo, se convertirá en su primer sacrificio. Yo, en cambio, te ofrezco un trato. Ayúdame a matar al emperador, recolecta los otros países, y te dar la paz eterna. Podrás descansar, dejar de oír mi voz, dejar de matar. O te convierto en mi esclavo para siempre, y tu alma se pudrirá en mi acero como la del guerrero. Kaito sintió que el suelo se abría bajo sus pies. La katana lo ofrecía una salida, pero sabía que era una trampa. Sin embargo, la alternativa era peor. Miró el cadáver de su alumno, el rostro joven y orgulloso ahora vacío. Las lágrimas corrían por sus mejillas, pero su mano, temblorosa, se cerró con fuerza sobre la empuñadura. Aceptó, susurró, y la katana vibró de placer. En ese instante, el viento cambió, y Kaito sintió una presencia, alguien los observaba desde las colinas. Aguzó su percepción sónica y captó el latido de un corazón, el crujido de una capa. Un emisario del Imperio, quizás. Sangre de obsidiana río de nuevo. Bien. Empecemos. Kaito se puso de pie, el peso de su decisión aplastando los hombres. Sabía que no habría paz, solo más sangre. Pero al menos, por ahora, tenía un propósito, sobrevivir, y tal vez, al final, encontrar una manera de destruir la espada. O morir en el intento. El viento nocturno traía el hedor a azufre y ceniza. Kaito sintió el cambio en el aire,
una vibration espera que lu resolva lo pio como papo de liga. A su lado, Sangre de Obsidiana tembló en su fonda, emitiendo un sonido similar a una risa ahogada. Juel o puerta abierta susurró la Katana, su voz como cuchillas rozandos. El principito está llegando con fuego. Kaito no respondió. Sus dedos rozaron el filo de la joya, sintiendo el pulso caliente de la espada. Desde que aceptó el trato, algo había cambiado en su interior. La ceguera ya no era una oscuridad total, sino un lienzo de ecos y vibrations. Podía ver los murales de la capital a 3 kilómetros, los latidos de los guardias en las torres, el crujir de las trampas ocultas bajo la tierra. 20 guardias en la puerta principal murmuró. Otros 10 patrullan los murales. Y una trampa sónica en el puente levadizo. Trampa sónica. Preguntó la espada, divertida. ¿Creen que iris un perro? Es para detectar pasos. Pero yo no camino como ellos. Kaito se movió. No caminaba, danzaba. Sus pies descalzos apenas rozaban el suelo, deslizándose entre las piedras y la hierba. Cada paso era un eco que él mismo controlaba, absorbiendo el sonido con la planta de los pies. La percepción sónica perfecta no solo lo permitía oír, sino también silenciar. Era un fantasma en la noche. Luego a la base del muro. Los guardias conversaban en la torre, aburridos. Kaito extendió la mano, tocando la piedra fría. Sintió los gritos, los puntos débiles. Con un movimiento fluido, clavó los dedos en una hendidura y comenzó a escur. La katana colgaba de su cintura, pesada como una promesa. Podrías matarlos a todos desde aquí Ciego Sangre de Obsidiana. Un solo corte y sus almas serían mías. No. Vinimos por el príncipe, no por los packs pequeños. Eres aburrido, anciano. Kaito ignoró el insulto. Alcanzó la cima del muro y se deslizó al otro lado, quedando en silencio sobre el atacón. La capital Imperio yacía ante él, un laberinto de callejones y palacios. Pero en el centro, una luz roja posaba como un corazón enfermo. El príncipe Aldrich estaba allí, y con él, otro fragmento de la espada. Lo siento dijo Kaito, más para sí mismo que para el arma. Dos fragmentos en un solo lugar. El emperador debe estar desesperado. O está preparando algo. Mi alma no colecciona países por capricho. Kaito avanzó por las calles vacías. La gente se había encerrado, presintiendo la tormenta. Las puertas estaban celdas con cruces de madera, y en las esquinas, velas moribundas palpitaban. El aire se volvía más denso, cargado de estética. Algo estaba restando el tejido del mundo. Luego a la plaza del palacio. El suelo estaba cubierto de ranas, trazadas con sangre fresca. En el centro, una grita violeta se abría en el aire, escupiendo sombras retorcidas. Criaturas de pesadilla emergen, cuerpos alargados de miembros múltiples, ojos sin rostro, garras que arrancan el vacío. Demonios menores. Bien real la katana. Carne fresca. Kaito desenfundó. El filo negro absorbió la luz, volviéndose un abismo en sus manos. Los demonios giraron hacia él, atraídos por el sonido de su respiración. El primero saltó, una masa de garras y dientes. Eco mortal. Kaito giró. La katana no cortó el aire, sino el sonido mismo. Una onda expansiva de vibrations partió el demonio en dos, sus mitades colapsando en cenizas. La espada absorbió la energía negra, y Kaito sintió un escalofrío recorrer el brazo. La joya se calentó, ansiosa.
Mas exigio sangre de obsidiana. Dim mas. Kaito obidicio. No por deseo, sino por necesidad. Cada demonio que queda alimentaba la espada. Y cada alma absorbida lo hacía más joven. Sus músculos se tensaban, su respiración se volvía más profunda. Podía sentir los años cayendo de sus hombres como joyas secas. En 5 minutos, la plaza estaba limpia. La grita violeta parpadeó, inestable. Y entonces, una voz resonó desde el palacio. Viejo ciego, tu espada me pertenece. Mi padre me lo prometió. Kaito levantó la mirada. En los escalones del trono, el príncipe Aldrich lo observaba. Sus ojos brillaban en rojo, igual que la luz del fragmento que sostenía en su mano. Una sonrisa cruel deformaba su rostro. El emperador te prometió esto, dijo Kaito, alzando la katana. Pero sangre de obsidiana no se entrega. Ella elige. Ella me eligió a mí, respondió Aldrich. Y su voz vibraba con un eco demoníaco. Yo soy el heredero del Imperio. Tú solo eres un cadáver ambulante. Kaito sintió el peso de la espada en su mano. La joya temblaba, no de miedo, sino de anticipación. Sangre de obsidiana susurró en su mente, mátalo. Toma su alma. Y luego, vi por el emperador. No tengo elección, murmuró Kaito, y avanzó. Aldrich rió, y la grita dimensional se expandió, trayéndose la luz del mundo. El salón del trono estaba vacío, un eco de piedra y sombras que devoraba la luz de las antorchas. Kaito sintió el frío del mármol bajo sus sandalias, cada paso un susurro que rebotaba en las columnas. Su percepción sónica perfecta pintaba el espacio en un mapa de ondas, la bóveda alta, las cortinas pesadas, el trono de oro al fondo, y frente a él, un corazón latiendo con furia demoníaca. Aldrich. Viniste, anciano, la voz del príncipe rasgó el silencio, cargada de arrogancia y algo más profundo, un hembra oscura. Mi padre subestimó tu tenacidad. Pero yo no. Kaito no respondió. Su mano derecha temblaba sobre la empuñadura de sangre de obsidiana, la katana vibrando con una anticipación casi orgásmica. La joya negra, pura como un espejo de obsidiana, reflejaba un eco de luz que solo él podía sentir. La espada susurró en su mente, una voz de cuchillos y miel. Juelo su miedo, Kaito. Y su poder. Ese fragmento, canta con mi esencia. Cortalo. Cortalo todo. Calet, murmuró Kaito, apretando la mandíbula. Pero sus dedos ya se enrolaban en la empuñadura. El cuero desgastado fumía como su propia piel. Aldrich rió, un sonido quebrado. Levantó su mano izquierda, y en el brillo un fragmento de sangre de obsidiana, del tamaño de una daga, pero posando con una luz carmesí. El aire a su alrededor se distorsionó, ondas de calor invisible que curvaban la luz. Kaito sintió el cambio en el eco, el espacio se plegaba, como si la realidad misma se estirara. Este fragmento me mostró verdades, dijo Aldrich, sus ojos rojos brillando. El Imperio es una joya. Mi padre, un carcelero. Pero con el poder completo de la espada, reconstruir el mundo. No sabes lo que dices, Kaito dio un paso adelante, su bastón de hierro golpeando el suelo. El sonido lo devolvió la imagen de Aldrich, postura tensa, el fragmento temblando en su mano, sudor goteando de su frente. El príncipe estaba al borde, alimentando algo que no controlaba. Silencio. Aldrich rugió, y el fragmento estalló en una oleada de energía. El suelo se agrietó, las antorchas se apagaron, y la oscuridad se volvió sólida.
Kaito cerró los ojos, confiando en su oído. Escuchó el chirrido de la daga cortando el aire, el latido acelerado del corazón de Aldrich, el crujido de sus botes sobre los losas. Kaito se movió. Su bastón se levantó, desviando el primer golpe con un chasquido metálico. La fuerza del impacto lo recorrió el brazo, pero su postura era sólida como una roca. Aldrich atacó de nuevo, más rápido, el fragmento dibujando arcos de luz carmesí. Kaito esquivó, sintiendo el viento caliente pasar junto a su mejilla. Su percepción sónica lo mostraba cada movimiento, el tirón del hombro de Aldrich, el giro de su cadera, el momento exacto en que el fragmento cambiaba de dirección. Eres rápido, viejo gidio Aldrich, retrocediendo. Pero no puedes escribir la verdad. El fragmento brilló más intensamente. El salón se llenó de ecos falsos, distorsiones que engañaban el oído de Kaito. Por un instante, perdió la imagen de Aldrich, reemplazada por mil sombras que se movían en todas direcciones. La katana rió en su mente. Está usando mi poder para cegarte. Déjame tomar el control. Yo veo a través de sus mentiras. No susurró Kaito, cediendo. Se arrodilló, apoyando una mano en el suelo. Sintió las vibraciones, el temblor del fragmento, el pulso de la sangre de Aldrich, el eco de sus pasos ríos. A la izquierda. Kaito giró, su bastón cortando el aire en un arco horizontal. El impacto golpeó el fragmento. Y una onda de choque sacudió el salón. Aldrich gritó, cayendo de espaldas. El fragmento rodó por el suelo, su luz parpadeando. No. Aldrich se arrastró hacia él, pero Kaito ya estaba sobre él. Su bastón apuntó el pecho del príncipe. Detente. No tienes que morir aquí. Aldrich levantó la mirada. Sus ojos rojos llenos de odio y desesperación. No ancients. Mi padre el me usó. Me dio este fragmento sabiendo que me consumiría. Pero prefiero arder a ser su títere. Entonces lucha dijo Kaito, su voz temblorosa. Pero no con un arma que te destruye. Sangre de Obsidiana vibró violentamente en su cintura. La katana se deslizó de la vaina por sí sola, cayendo en la mano de Kaito como una serpiente. El metal negro cantó, y Kaito sintió su brazo moverse contra su voluntad. ¡Basta! Gritó, pero la espada ya había tomado el control. Mil cuchillas del vacío susurró sangre de obsidiana, y el brazo de Kaito se movió en una serie de cortes imposibles. Cada uno dejando una estela de oscuridad que rasgaba el aire. Aldrich intentó levantarse, pero las cuchillas lo atravesaron, una docena de heridas que brotaron sangre negra. No. Kaito sintió el calor de la sangre salpicar su rostro. El ola a hierro y esferlino sus fosas nasales. Aldrich cayó de rodillas, el fragmento brillando débilmente en su mano. Gracias, murmuró Aldrich, una sonrisa amarga en sus labios. Por liberarme. El fragmento se elevó, flotando hacia la katana. Sangre de obsidiana lo absorbió con un chasquido gemido, y una oleada de poder recorrió el brazo de Kaito. Sintió su cuerpo rejuvenecerse, las venas cayendo como joyas secas. Pero también sintió el peso de otra alma, la de Aldrich, atrapada en la joya. Kaito cayó de rodillas, la katana aún en su mano. Sudor y lágrimas corrían por su rostro. Maldita sea susurró. Maldita seas para siempre. No me maldigas, rió la espada, su voz más profunda ahora, más rica. Me has hecho más fuerte. Y tú, te sientes bien, ¿verdad? Ese poder corriendo por tus venas. No mientes, viejo.
lo disfrutes. Calate. Pero Kaito no podía negar la verdad. Su cuerpo ya no temblaba. Su respiración era estable. Y en algún lugar oscuro de su alma, una pequeña parte de él había disfrutado la danza de la muerte. Se puso de pie, tambaleándose. El salón estaba en silencio, excepto por el eco de su respiración. De repente, una risa profunda resonó desde las sombras del trono. Kaito giró su percepción sónica captando una figura que no había estado allí antes. Un hombre alto, vestido con túnicas de seda negra, sosteniendo en su mano un fragmento de sangre de obsidiana más grande que el de Aldrich, posando con una luz dorada. El emperador. Gracias por reunir los países, verdugo dijo el emperador, su voz suave como terciopelo sobre un cadáver. Ahora, el sacrificio final. Kaito sintió el suelo temblar bajo sus pies. La katana en su mano chilló, no de triunfo, sino de miedo. El emperador sonrió, y sus ojos brillaron con la misma luz dorada del fragmento. Christ que eres el único con una espada parlante. Río. Sangre de Obsidiana tiene una hermana. Y juntos, abrieron las puertas del infierno. El salón del trono es estremeció. El emperador, un hombre alto y delgado con una túnica negra bordada en hilos de plata, levantó su mano derecha. En su palma, un fragmento de obsidiana del tamaño de un puño palpitaba con una luz carmesí. Kaito, arrodillado en el suelo, sintió el eco de su propia katana vibrar en su mano. Sangre de obsidiana tembló, un escalofrío que recorrió su empuñadura hasta el fuso de Kaito. Sabes, Kaito dijo el emperador, su voz como el crujir de hojas secas, no fui un simple coleccionista. Fui el artífice. Kaito levantó su rostro ciego, sus oídos captando cada metas, el roce de la túnica contra el mármol, el latido del corazón del emperador, el susurro de la espada en su mano. ¿Qué quieres decir? Forge esta espada el emperador dio un paso adelante, el fragmento en su mano brillando más. Hace 20 años, en las profundidades del monte Onyx. Use el alma de mi propia hija, Yuki, para dar vida. Ella era pura, inocente, perfecta para contener el vacío. Sangre de obsidiana gritó. Un chillido metálico que perforó los oídos de Kaito. Mentira. Rugió la espada, su voz distorsionada, ahora más profunda. La joya se partió. Una grita recorrió la obsidiana desde la punta hasta la empuñadura. Luego otra. Y otra. La luz carmesí parpadeó, y la espada explotó en 1000 fragmentos. Una onda de choque invisible se expandió, derribando el emperador, que cayó de espaldas, su fragmento principal rodando por el suelo. Kaito cayó hacia adelante. Su pecho golpeó el mármol frío. El mundo era silencio. Oscuridad absoluta. Su cuerpo, ahora mortalmente débil, apenas podía sostener su propio peso. Escuchó el eco de la espada, un susurro que se desvanecía. Maldito, viejo dijo sangre de obsidiana, su voz apenas un hilo. Te odio. Y luego, silencio. Kaito sonrió, o al menos lo intentó. Sus labios se movieron, pero ningún sonido salió. El emperador se levantó lentamente, su túnica manchada de polvo. Estúpido murmuró, recogiendo el fragmento principal. Ahora tendré que esperar otros 20 años. Pero Kaito ya no escachaba. Su corazón latía débilmente, cada vez más lento. El frío del mármol se extendió por su mejilla. Y en la oscuridad, sintió algo cálido. Una mano, pequeño y suave, que tocaba la suya.
Gracias susurro una voz danina. Por liberarme. Kaito sonrió. Y el mundo se apagó. El emperador se levantó entre los escombros del salón del trono. Su risa gaturó resonando como un trueno lejano. El fragmento de sangre de obsidiana, del tamaño de un puño, flotaba frente a su pecho, posando con una luz carmesí enfermiza. Kaito yacía en el suelo, su bastón de madera roto a su lado, la sangre manando de múltiples heridas. La oscuridad todo lo envolvía. Sin la katana, su percepción sónica se había desvanecido a un eco tenue de su propia respiración entrecortada. Maldito anciano. Rugió el emperador. Sus dedos arenando el fragmento. Has destruido mi obra maestra, pero aún tengo suficiente poder para aplastar. El fragmento se fundió con su mano, luego con su brazo, extendiéndose como una plaga de cristal negro. La obsidiana tripó por su torso, cubriendo su armadura, fusionándose con su carne. Los gritos del emperador se transformaron en un alarido bestial mientras su cuerpo se distorsionaba, creciendo, sus ojos convirtiéndose en gemas rojas incandescentes. Cuando el preciso terminó, una criatura de 3 metros de altura se alzó ante Kaito, un monstruo de obsidiana viva, con garras afiladas como cuchillas y una coraza impenetrable. Kaito forzó sus párpados, pero solo encontró tinieblas. El suelo tembló con cada peso del emperador transformado. Podía oler el agifer y la sangre, sentir el calor radiante de aquel ser. Su mente, nublada por el dolor, buscó desesperadamente un recuerdo. La niña ciega del bosque, aquella que lo había enseñado a escuchar el mundo sin depender de la espada. Sus palabras resonaron. La verdadera fuerza no está en la espada, sino en el corazón. No necesito una katana, susurró Kaito, arrastrándose hacia los restos de su bastón. Solo necesito mi voluntad. El emperador rió, su voz distorsionada por la fusión con la obsidiana. ¿Planeas luchar contra mí con un palo? Eres patético. Kaito ignoró el insulto. Cerró los ojos, aunque estaba ciego, y se concentró en el eco de su propia respiración. Cada inhalación, cada exhalación, creaba ondas sónicas diminutas que rebotaban en el entorno. Podía percibir el contorno del monstruo, sus movimientos torpes pero poderosos, la vibración de sus garras al raspar el aire. Con manos temblorosas, partió el bastón por la mitad, afilando un extremo contra el suelo de piedra. Último aliento del ciego murmuró, canalizando toda su energía vital en aquel trozo de madera. La técnica no requería una espada legendaria. Era la esencia misma de su arte, un golpe perfecto, ejecutado con la precisión de quien ha dedicado una vida a la muerte. Kaito se puso en pie, temblando, su cuerpo gritando por el descanso. Pero su mente estaba clara, enfocada en el único punto débil que había detectado, el centro del pecho del emperador, donde el fragmento aún latía, no completamente fusionado. ¡Muer! Bramó el emperador, lanzándose hacia él con una garra enorme. Kaito esperó. Sintió el desplazamiento del aire, el rugido de la obsidiana. En el último instante, giró sobre su talón, esquivando por milímetros el ataque, y clavó el bastón afilado directamente en el pecho del monstruo. La madera, impulsada por la desesperación y la maestría, atravesó la coraza de obsidiana como si fuera papel, encontrando el fragmento. Un crujido horrible resonó, y el emperador soltó un alarido de agonía. La obsidiana comenzó a resquebrajarse. El fragmento se partió en 1000 pedazos, liberando una explosión de energía carmesí que derribó a ambos. Kaito cayó de espaldas, sin fuerzas,
mientras el emperador retrocedía, su forma monstruosa desmoronándose, dejando el descubierto su cuerpo humano, cubierto de heridas. El emperador, con la respiración agitada, se arrastró hacia atrás. La sangre brotaba de su pecho, donde el bastón aún estaba clavado. Pero en lugar de suplicar, soltó una risa ronca, casi alegre. El primer rayo de luz del amanecer se filtró entre los escombros del palacio Imperio, iluminando el rostro saqueado de Kaito. El polvo se asentaba lentamente sobre su cuerpo inmóvil, una capa grisácea que lo cubría como un siderio. Tesudos hilos de humo se elevaban de las vidas caídas, y el olor a ceniza y sangre impregnaba el aire. Kaito parpadeó, pero solo encontró una oscuridad absoluta, más densa y vacía que antes. La percepción sónica perfecta, su sexto sentido, se había desvanecido por completo. Ya no escuchaba el eco de sus propios pasos rebotando en las paredes, ni el susurro de las telas al moverse. Solo el silencio, un silencio profundo y aterrador que lo envolvía como una mortaja. Intentó moverse, y un dolor sordo lo recorrió el costado. Sus dedos temblorosos tocaron una tabla de madera estelada, el borde afilado de una losa de piedra. Estaba vivo. Milagrosamente, absurdamente vivo. Su mano buscó instintivamente el lugar donde solía reposar sangre de obsidiana, pero solo encontró el vacío. La katana se había ido, desintegrada junto con el emperador. Un suspiro de alivio, mezclado con una punzada de perdida, escapó de sus labios resecos. Pasos cautelosos se acercaron. Voces murmuraban, algunas temblorosas, otras líneas de asombro. Está vivo. El ciego vive. Gritó una voz joven. Más pasos se unieron al coro. Manos rudas pero cuidadosas lo levantaron, lo sacaron de entre los escombros. Kaito sintió el sol en su piel, el calor de la vida después de la batalla. Los ciudadanos lo rodearon, algunos lo tocaban como si fuera un talismán, otros se lo usaban de gratitud. Salvaste el Imperio, anciano dijo una mujer con voz quebrada. Mataste al tirano. Kaito negó con la cabeza, un gesto que nadie podía ver. No fui yo. Fue la espada. No importa, insistió un hombre. Eres un héroe. El consejo te dará tierras, un título. No lo interrumpió Kaito, su voz firme a pesar de la fatiga. Llévame a una aldea remota. Lo más lejos posible de aquí. Solo quiero cultivar mis verduras. Hubo un murmullo de confusión, pero al final, accedieron. Un carro tirado por bueyes lo llevó durante días, por caminos polvorientos y colinas verdes, hasta llegar a un pequeño poblado en las faldas de una montaña. El aire era puro, el sonido de un arroyo cercano era una caricia para sus oídos. Los odinos, gente sencilla y amable, lo dieron una cabana de madera con un pequeño terreno al lado. Ali, Kaito comenzó de nuevo. Con manos temblorosas, cavó la tierra, sembró semillas de rábanos y zanahorias, y construyó un espantapájaros con una vieja túnica. Pasaba los días arrodillado en el suelo, sintiendo la textura de la tierra, el rocío de la mañana, el viento en su rostro. Por las noches, preparaba té de hierbas y se sentaba en el porche, escuchando el canto de los grillos y el cror de las ranas. Era una paz simple, casi perfecta. Una noche, mientras el té se enfriaba en su taza, un susurro familiar, apenas un hilo de voz, se filtró en su mente. Pensaste que me habías vencido, viejo. Kaito se quedó helado. La voz era débil, lejana, pero inconfundible. Era sangre de obsidiana.
Su mano tentio el bastón de madera que los odinos lo habían tallado, un simple pelo de roble. Ali, incrustado en la madera, cerca del puño, cingió una pequeña estela de obsidiana, lisa y fría. El fragmento había sobrevivido. Silencio murmuró Kaito, levantando el bastón y apoyándolo contra una roca. Estoy disfrutando mi pensión. El fragmento parpadeó con un fulgor rojo tenue, apenas visible en la oscuridad. La voz rió, un sonido seco y metálico. ¿Pensión? El dios de la guerra ha despertado. Su ejército de sombras ya se está reuniendo en el este. Sin mi poder, no podrás detenerlo. Morirás, y todos los que amas, morirán. Kaito apretó la mandíbula. Tomó un sorbo de té, sintiendo el calor amargo en su garganta. Entonces moriré. Pero no volveré a matar. Estúpido sisió la espada. No tienes elección. El ejército vendrá. Y cuando lo haga, tomarás mi filo de nuevo. Porque en el fondo, viejo, amas la lucha. Siempre la has amado. Kaito no respondió. Se quedó allí, en la oscuridad, sintiendo el peso del bastón en su mano. En la distancia, más allá de las montañas, una tormenta de polvo se levantaba, y en su interior, miles de sombras se movían al unísono. La paz nunca fue una opción. Solo una pausa.